Kanggo kepulan alam sago tak tebu songnon norok na ani eling poloko ke norok tini norok ni pakai ang ketal konten tu bai tongo ke norok nai tong di ani opi di first to last ke norok juti suna ani channel no saja gitu ke norok subscribe kali tak tebu songnon joto no khulumo norok ani channel no subscribe har ka sang hai ri nai nale phiru nai ke tabu ko ri nai tak nani nai asugui tong drop aitur mari ganai ke norok bono nugui ma khana bo buruya sala seri ganai tak na nai jongo ke norok o video no sajak khang norok ni hamjok ma bai ke norok ani channel no subscribe khardi ke te bo norok ni bagai ang iri nan video kaham tubi jongo norok ani channel no kotalangai jong ke norok subscribe khardi tei sudo o video no simiya norok ani channel lo haboi nanya di paya sakjora ke norok ani video no bo kisa nai norok ni hamsak ma bai ke norok ani video no naile jadi kanai norok chachak khangke ani channel no norok subscribe khardi ke sung tabagri ganai bthai nale tongo obo kha chamati sikla ke nanya di obong ke risani se rusibo mongka sudu kasara siming bthai mo fulia kasara siming bthai jak ke asuk no tinini bagai norbahani hai taise video malai phinai